30 ноябрьдә иртән таң алынды, Асқы Саймандағы 3 жыл алды, көп квартиралығы тұра көйіпскен. Пастағы түсті, тұштағжалар база ал қоншықтар өртті бос көзінің өзірерге күстенгенер. Соның таштыптан база асықстан пажарнылар жеде салғанар. Олы қомзынысқа ол қорылысты 8-19 жастағы инай өрапарған. Хайдеды квартиралардан неманолар сығарылған оқ, жекізілер өнінде кескен кебазықтығылы тұрқалғанар. Шарым аяқтинаң ертпірді ол қорқысты күнен бер. Шеті сөбірі прай шебірге 6 кізі шүрт жоқ қалпарған. Бүгінге кемні де тоған шағынары, әкемні де таныстары кейір палғанар. Мегашевтерлі сөбірізі кіржан-паржан шері жоқ қалпарған. Орындағы үлгілер, ерепшіні, базаларының шеті айлық балызын, имнік тұразынзар кейір саларға жаратқанар. Үш жолды амбулаториялы тоқытшы, ең нашағын стационарлық имнік тұразы қызлас алды. Алексей Мегашевті сөбірі базын андар кейір салғанар. Ипшезін база шеті айлық балызын берік жолды жатыр салғанар. Алексей 5 жыл мұның алынды сайыға кірпарған. Аның оң азан тізі қалтынан кезіпскенер. Кені кізі көшеткен тұрадан қайды сығарға маңынғынына амда хайқапша. Ертен дәрі сасетір, тұқлық қыныр, көзіноқтан, езіктан, көшездер, көйпіраздар сағыңар қапсығы, сығар жүгөріңір. Мен оны ол барды, көзіноқтан бағалықсын, шалын, таңшар үшін алы күй. Епшім балына да сығар жүгөріскенір. Мен мүхті балы сығам. Имжелер қиялға кірген кізе алғым сынықтық ештіріп іскенер. Сай соның прайзына психотравматып диагноз тұрғызылша. Анзы бүгінге ертісте барды. Амды имжелер Алексейіне басқа ағырғылардан емнепшелер. Құзы аны ағырғылары, суқ ағырғы бронхит аның болған бейдем. Хондроз еші болтыр. И амбазықтарын бол. Ампутация соның. Төс еріндегі кізілер шүртшу қалғынырға аймық болызық ішелер. Кипазық, төзік жастық, әдіс қамыз, базаның да басқа неманолар ақыл бершелер. Көйпірған тұрады, өнінді олық жастығылар, кенектер, шуға қонықтығы база толдырын емес сөйберілер шұртанар. Оларының бос көзінің шүрт бүдіріп алар оңдайлары бірде шоғыл. Үш жолдағы ал шөбі ол сұрғыны табырақ бөгіп зерге оңдай тілепші.